Кугу сцена, зал тич калык, волгыдо тул самырык артист-влакым нимынярат огыт лӱдыктӧ. Вет ойырен налме кумыл пашалан педагог-влак кӱлынак туныктат, а погымо шинчымашым нуно тӱрлӧ фестиваль, таҥасымаште тергат. Лачак иктыже — театральный баттл. Тудым куд ий ончыч «Виктория» йоча музыкальный студийыште группа-влак коклаште эртараш тӱҥалыныт. Шкешотан таҥасымашын тӱҥ шонымашыже — кугу коллективысе изирак группылаште келшымаш тулым ылыжташ да кылым пеҥгыдемдаш. А пытартыш ийлаште тиде баттл республик кӱкшытышкат лектын. Каждый год они разные. Кажне ийын заданий-влак вашталтыт. Молан ме тидым ыштена? Мыйын шонымаште, ты конкурс ий гыч ийыш оҥайрак лийшаш. Ме ужына, кажне гана команда-влакын чотышт кушкеш, нунын мастарлыкыштат вияҥеш. Тидын шотышто нуно чынак кугу пашам шуктат. Каласынем, таҥасымаш годым самырык артист-влак гына огыл, нунын туныктышыштат ала-мом уым пален налыт. Вес коллектив-влакым эскерен, нунын дене шкем таҥастарен, ситыдымашым але мӧҥгешла сай могырым палемдат. Адакшым районла гычат театр студий-шамычым ӱжынна. Но тений тӱрлымылан кӧра нуно баттлыш ушнен кертын огытыл, сандене уло кумылын нуным вес ийын вучена. Театр — это просто прекрасно! Обстановка шикарная! Ну да, да. Мне просто стыдно тут находиться. Ой, прям очень стыдно. Кто-нибудь знает, когда уже антракт? Я есть хочу. Вы что здесь рожу скорчили, а? Давайте-ка еще раз. А давайте все вместе, а? А какая игра актеров! Алена Шарпатова «Новые люди» театр ушемыш кок ий ончыч толын. Ты жапыште тудо шкенжым сценыште кучаш тунемын, йӱкшым пеҥгыдемден. Сценыште кажне ошкыл ӱдырлан куаным гына конда. Адакшым театр студий самырык артистым сымыктышлан шӱмаҥда. В театре мне больше всего нравится... Театр студийым мый моткочак йӧратем, вет тыште шке усталык вий куатым почын пуаш туныктат. Тыгак мый калыклан, зрительлан шке моштымем ончыктем. Театр студийыш ик амал дене толынам. Мыланем кином ончаш, тудым лончылаш келша. Тидланак кӧра шкежат ты юзо тӱня деке лишкырак лияш кумылаҥынам. Театральный баттлын вес шонымашыже — йоча-влакын шонымашыштым пӱсемдаш, импровизаций шӱлышыштым вияҥдаш. Адакшым вес театр студий коллектив-влакын пашашт дене палыме лияш да нунын мастарлыкыштым аклаш йӧнан. Мы получили вот такое грандиозное мероприятие. Паледа, куд ийыште гына ме тыгай кугу кӱкшытыш шуынна. Мероприятий Кышкарыште уло еш дене пырля чумыргат. Театр студий-влакат мыланем ик кугу еш семын улыт. Ик верыште, ик шонымаш дене илыше еҥ-влак погынат гын, тидыже сай. Мыйын шонымаште, еҥ-влак умылат. Театр деч посна илаш огеш лий, тудо илышыштына кугу верым налын шога, вет тудо мемнан илышнан воштончышыжо. Мыланна гын театр — шнуй вер. Баттлыште сеҥашлан тӱшкан пашам ыштен моштыман. Йолташ-влаклан эҥертен, ваш-ваш полшен гына сай лектышыш шуаш лиеш. Тыгодым организатор-влак индивидуально манме заданий-шамычымат ӧрдыжеш коден огытыл. Тений мутлан утларак тӱткышым дикций да сайын мутланен моштымылан ойыреныт. Адакшым ты чолга ӱдыр-рвезе-влак икымше гана сценыш лӱдде лектын кертыныт гын, нунылан нимат чаракым ыштен огеш керт. Быть или не быть, того вопрос, но мы торжественно ответим только быть. Творить готовы на износ, заставить плакать сама можем рассмешить. Драмтам академий театр студий ты таҥасымашыш кодшо ийын ушнен. Сандене нуно кугу тӱткышым ямдылалтме пашалан ойыреныт. Текст-влакым писын, чын да яндар лудыныт, уш-акылым вияҥденыт. Студийын художественный вуйлатышыже Юлия Охотникова палемда. Театр студий-влак артист-шамычым ончен огыт кушто. Нунын ончылно, очыни, кугурак муткучышан паша шога. Икшыве-влакын юмын пуымо талантыштым ужын мошташ да тудым шуараш, койыш-шоктышыштым пеҥгыдемдаш да сымыктышлан кумылаҥдаш. Тыгай театральный баттл, мыйын шонымаште, самырык артист-влаклан моткоч сай практика. Тидын годым нуно вашке шонаш, улшо шинчымашыштым илышыште кучылташ тунемыт. Тыглай тренинг годым чыла тидлан тӱткышым ойырен огына шукто, а кенеташте темлыме заданий-влак икшыве-влакым шуарат. Вес могырым ончалаш гын, йоча театр ушемлашке коштшо ӱдыр-рвезе-влак чыла гаяк могырым шаралтыт. Вет ик площадкыште гына нуно мураш, кушташ, сценыште шкендым чын кучаш, почеламутым але прозым сайын лудаш тунемыт. Налаш мутлан Медведево поселкысе дебют студийым. Тудым лу ий ончыч чумыреныт. Ты пагытыште коллектив образцовый лӱмымат налын шуктен. Йоча-влак тыште утларак пашам шонкалаш таратыше постановка-влак дене ыштат. Нуныланак кӧра шке мастарлыкыштым йӧршеш вес могыр гычын почын моштат. Занятийлаште ме йоча-влакым сценыште чын да сайын мутланаш туныктена. Тиде направленийыште мемнан паша планна моткоч кӱжгӧ, чӱчкыдынак шке шотан экзаменым эртарена. Тачысе кечын тиде театральный баттл самырык артист да нунын дене пашам ыштыше педагог-влак коклаште шке вержым муын. Шукыжлан тиде шке шотан.